Newn ni ddechrau den Owain. Croeso i'r sgwrs hyn ar webinar ni ar Facebook Live hefyd, a byddwn ni'n recordo'r sesiwn hefyd, so os unrhyw un yn wedi colli mas ar y webinar, wedyn ni bydd ar gael fel recordiad a bydd ar cyfryngau cymdeithasol y Coleg Celf yn Abertawe a hefyd sefydliad Celf Joseph Herman. Felly, mae gen i ddwy hat arno heddi. Rwy'n darlithydd yn Prifysgol Cymru ar Drindod Dewi Sant yn Coleg Celf Abertawe, ac hefyd rwy'n un o'r ymddiriedolwyr yn sefydliad Celf Joseph Herman. A bob blwyddyn ers tua tair mlynedd nawr, ni fel sefydliad wedi bod yn rhoi wobr i fyfyriwr sydd yn graddio o'r cwrs Celf Gain yng Nghole Celf Abertawe, a mae ymroddiad i'r cwrs a hefyd am y gwaith celf maen nhw'n creu. A enillydd y wobr eleni yw Owain Sbarnon, a mae Owain gyda ni fan hyn heddi, a byddwn ni'n cael sgwrs gyda Owain amdano ei celf, a hefyd am ei am y dyfodol, beth mae'n mynd i wneud yn y dyfodol. Felly yn gyntaf den am y wobr, fel y welwch chi yn y sleid hyn, mae'r wobr a'r cof am Carolyn Davies. Oedd Carolyn Davies yn un o'r ymddiriedolwyr yn sefydliad Celf Joseph Herman, ond hefyd oedd hi'n un o'r gadeirydd am gyfnod hefyd. Ac yn drist iawn, marwodd Carolyn Davies yn 2018, a penderfynon ni fel sefydliad ar y cyd efo teulu Carolyn Davies i creu gwobr er cof amdani hi. A fel wedes i, hwn yw'r trydydd flwyddyn i ni wedi rhoi'r wobr i fyfyriwr o Coleg Celf Abertawe sydd yn graddio allan o Celf Gain. A'r pwysigrwydd am y wobr a am Carolyn oedd Carolyn yn lico cefnogi myfyrwyr ifanc neu pobl ifanc oedd yn dechrau mas ar ei gyrfa hi. A fel ran o'r wobr, penderfynon ni fel sefydliad i roi rhodd ariannol i myfyriwr i wyrio fel maen nhw eisiau, a mae hwnna'n 500 punt. A wedyn ni gael y cyfle hefyd i wneud pethau gyda'r sefydliad, sef arddangosfa o'i gwaith nhw, neu hefyd sgwrs amdano eu celf nhw, yn unrhyw beth rili really, hoffen nhw wneud. So mae hwnna'n rhywbeth bonus o gael y wobr. So dyna'r wobr. Os nawr chi'n gwybod beth yw sefydliad Celf Joseph Herman, mae sefydliad Celf Joseph Herman wedi lleoli yn y Welfe yn Ystrad Gynlais, yn y Neuadd Les, a mae ganddo ni archif o waith Joseph Herman fyna, a roddwyd gan y teulu yn y flwyddyn 2000, ac roddwyd yr archif neu'r casgliad o'r waith yn er lleith addysg mewn ffordd. A mae sefydliad Celf Joseph Herman yn wneud nifer o bethau. Mae diddordeb gyda ni mewn treftadaeth, mae diddordeb gyda ni mewn hawliau dynol a hefyd addysg. Mae ni'n wneud gwaith gyda ysgolion yn ogystal a hefyd gweithgareddau eraill i ni wneud. Felly, Owain, croeso i'r sgwrs hyn, yn gyntaf, dyma ti efo dy waith celf di fan hyn, yn yr arddangosfa. Ni wedi bod mewn trwy cyfnod anodd iawn iawn efo Covid, a enwedig i chi fel myfyrwyr, mae wedi bod yn gyfnod hynod o anodd. Ond byddwch chi'n lwcus iawn heddi, eleni, gethwch chi arddangosfa go iawn yn do yn yr studios. Ond oedd e'n gaeedig i'r cyhoedd, a dyma ti fan hyn efo dy arddangosfa diwedd trydydd flwyddyn. Pwy fath o brofiad oedd hwnna yn rhoi arddangosfa lan gan gwybod bydd neb yn dod i weld e? Wel, dweud y gwir, oedd e'n brofiad hyfryd gallu gosod yr arddangosfa yn ymwedig yn y cnawd, achos oedd e'n rhoi'r cyfle i ni a'r profiad o bod yn annibynnol, ond hefyd i gydweithio gyda phobl eraill ymysg yn gilydd. A fel arfer, yn y gorffennol, i ni wedi bod yn gweithio gyda myfyrwyr o'r flwyddyn gyntaf a'r ail flwyddyn i osod yr arddangosfa, ond oherwydd y cyfyngiadau, oedd angen i ni fel y trydydd flwyddyn i weithio yn unigol, ond ymysg yn gilydd fel blwyddyn,
A trwy wneud hwnna, o'n i'n teimlo'n bersonol, ges i profiad da a profiad gwell o ddod i adnabod fy mlwyddyn. O'n i'n teimlo oedd yna rhyw fath o agos atrwydd ymysg y flwyddyn. A o'n i'n teimlo oedd wel, y profiad o osod fy ngwaith yn y cnawd a gweld gwaith lan ar y wal mewn gofod gwag pan o'n i wedi peintio'r studios yn Wyn ac yn y blaen. A oedd cael barn a chymorth gan y darlithwyr o Fudd Mawr yn curadu, felly yn ddiolchgar iawn am y cyfle o gael ar ddangosfa yn y cnawd, achos er mae wedi bod yn wych trwy'r flwyddyn, gweld ar ddangosfa i ddrythwyr a rai ffug fel y cyfryw, mae gweld ar ddangosfa yn y cnawd yn hollol wahanol, a mae'r adran celfgain wedi bod ati yn creu arddangosfa rythwyr a hefyd fideo o'r arddangosfa. Mae cael nhw hefyd i fod yn rhan o'r arddangosfa yn brofiad gwych. Ie, yeah, great, oce. Okay. Ti eisiau dangos sleid o dy waith di? Wrth gwrs. Na i weid yn bydan o'r portfolio gethon ni wrth y dia. So fel rhan o'r broses o dewis myfyriwr oedd yn heiddi y wobr hyn, wnaethon ni weld y gwaith i gyd, nes i weld yr arddangosfa, a wedyn ni wrth gwrs hefyd, wnaethon ni wedyn i edrych yn y portfolios o gwaith y fyfyrwyr yn y celfgain, a o'n i wir fel panel yn mor hynod o mae wedi syfrdani gan safon y gwaith, gan ystyried mewn cyfnod clo bod myfyrwyr wedi gallu creu gwaith mor greinus a hefyd mor anhygoel, really. So mae clod iawn i fyfyrwyr celfgain a myfyrwyr eraill, siŵr o fod hefyd, ond ni'n siarad amdano hwn heddi, i llwyddo i fod mor greadigol ac i creu gymaint o waith yn y cyfnod clo. Yn dy portfolio di, nes di roi darnau waith, a newn ni siarad yn reina nawr, ond hefyd nes di roi gwaith allan o llyfr braslunio hefyd. A ti'n meddwl, oedd y panel oedd yn wneud y dewis yn rili falch o weld hwnna, achos i sefydliad cael Joseph Herman a i Joseph Herman yr artist, ac hefyd i Carolyn Davies, mae'r gwaith na sydd yn digwydd yn y llyfr braslunio, yn y sketchbooks yn hynod o bwysig. Ac felly oedd y panel oedd yn wneud y dewis yn y pen draw yn falch iawn o weld llyfr braslunio. So felly siarad tyme bach amdano dy waith di fan hyn nawr. Ie, wel, paentia, wel, beth i chi'n gweld fan hyn yw fy ngwaith sioe radd, felly cyfres o 10 paentiadau oedd gen i, a o'n nhw'n ymateb i'r hyn o'n i'n gweld yn ddyddiol, wrth fod yn y sefyllfa yr un i ar un o bryd, ymysg y cyfyngiadau, a o'n i'n moyn creu gwaith ac ar ddangos gwaith o'n i'n teimlo oedd yn addas ar gyfer ein sefyllfa ni heddi. Ond mae'r gwaith ych chi'n gweld ar hyn o bryd yn beintiadau, a maen nhw'n ymateb i'r hyn wy'n gweld yn ddyddiol, a gallu rhai'n fod ffotograffau, tirluniau, golau adlewyrchol, sain a ffurfiau gwrthrychau bob dydd. A ni hefyd yn ymddiddori yn y syniad o haini, datgelu, ymblethiad a newid cyd-destun delweddau a'r ffin rhwng paentiad a cherflunwaith. Achos o'n teimlo gyda fy ngwaith i, bod mae'r ffordd fy'n paentio yn eitha cerfluniol. Ond hefyd ar yr ochr, rwy'n wneud cerfluniau, ond fel ych chi gallu gweld, peintiadau yw'r rhain. Felly oedd gen i 2 gyfres o beintiadau yn yr arddangosfa, rai ar raddfa tua 100 wrth 100 centimedr, a wedyn
rai ar bren wedyn, oedd ar raddfa llai. A fel o'n i'n dweud gynnau fach, oedd gweld gwaith ar y wal mewn, wel, ar wal hollol wag, glân, allwch chi ddweud, yn brofiad gwych achos pan greus i'r peintiadau yma, o'n i'n gweithio arnyn nhw gartref, ond hefyd yn y brifysgol, yn y stiwdio, felly oedd doi gyfres o waith gen i ar yr un pryd. Ond beth oedd yn hyfryd oedd fe ddes i ar gwaith mewn i'r brifysgol ar gyfer yr arddangosfa, a hon oedd y tro cyntaf i fi weld y gwaith fel gyfres gyda'i gilydd. Felly oedd hwnna'n brofiad rhyfedd iawn. Ond, wel, ges i'r syniad yma o weithio ar y gyfres hon ers tua mis Ionawr neu mis Chwefror, felly wedi bod yn gweithio ar rhain ers amser hir. Ac o'n i moyn cymryd y risg o weithio ar rhywbeth a falle bythau ddim wedi troi mas yn dda iawn. Ond yn bersonol, rwy'n hapus iawn gyda'r canlyniad a rwy'n ddiolchgar iawn am y cyfle o allu arddangos fy ngwaith yn y cnawd. Oedd e'n deimlad hyfryd iawn. A ti'n meddwl, fi'n un o'r darlithwyr yn y Coleg Celf, ac yn ymffodus oedd y panel y cyfan ddim yn gallu mynd mewn, ond gyda bod fi'n un o'r darlithwyr, o'n i wedi gallu gweld yr arddangosfa, a oedd e wir yn hyfryd gweld yr arddangosfa ganddo chi gyd lan, a pobl wedi bod yn heriol efo gwyniaeth mathau, gosodwaith, a oedd pawb wedi arbrofi mewn gwyniaeth ffyrdd, a fel ti'n gweud, ti'n meddwl, yr holl waith ar gyfer creu yr arddangosfa, peint o'r wylydd a popeth, a oedd e really dim ond i chi yn dod e, oedd e'n rhywbeth i chi, a oedd y cyhoedd ddim yn cael mynd i weld yn y teulu na neb oherwydd y cyfyniadau clo. Ond fel ti'n gweud, ti'n meddwl, i ti mae'r profiad yna o gweld gweithiau ar y wal efo'r wylydd gwyn mewn arddangosfa yn bwysig ac yn werthfawr ac hefyd yn rhoi pethau mewn i persbectif, yn dwi, ti'n gwybod. So llong gyfalchiadau arno hwnna, den. Okay. Diolch am siarad gwaith. So, os wnei di stopo siarad sgrin, a wedyn ni gael ni sgwrs bach just i gloi den. So, ti'n dod o Castellnedd, byw yn Castellnedd, just i sôn efyd mae dy frawd yn artist, a chi wedi arddangos gyda'ch gilydd fel brodyr Thomas Barnon a Owain Barnon, a mae e'n gret i weld o'i frawd yn gweithio yn y byd Cymru ac yn defnyddio'r Gymraeg hefyd, mae hwnna wir yn wych. Ysdi ysgol Ystalfera, sydd yn ysgol Brodyr nawr, a fi'n gwybod, o'n i'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol, mae dy athrawon di dal yn dilyn beth i ti'n neud, so Arwel Mica a Iros Lewis, ynddyn nhw yn hynod o gefnogol, a nhw'n artistiad i hunain hefyd, a mae hwnna'n wych i weld y cefnogaeth na yn dal yn dod o'r ysgol. So ti'n gwybod, a wedyn ni ti wedi gwneud peth o dy radd hefyd trwy gyfrwng y Gymraeg, yndi ti? Ti'n gwybod, defnyddio'r ddwy iaith yn hollol naturiol sydd yn hynod gret. Nawr, fi wedi gweld hefyd fel tiwtor a fel rwy'n sydd yn nabod ti, bod ti wedi bod yn hynod o fusi yn y flwyddyn diwethaf, a i feddwl bod ni mewn ar gyfwng pandemig, mae e wir yn anhygoel beth i ti wedi gwneud. Nid yn unig i ti wedi bod yn fyfyriwr, ond hefyd ti'n gallu restru rai o'r pethau ti wedi bod yn gwneud, Lenny? Wel, ges i brofiad o greu'r tlysau neu'r gwobrau ar gyfer gwobrau'r seler, a oedd yna'n brofiad gwych, wneud rhywbeth oedd falle ddim yn gyfarwydd i fi, a oedd e'n brofiad hollol newydd. A wedyn ges i'r cyfle o sgrifennu erthygl ar fy ngwaith celf ar gyfer Friends of the Glynvivian, a oedd hwnna'n hyfryd iawn, felly oedd yr erthygl hwnna yn ymwneud â fy mhrofiadau a fy ngwaith
a greus i yn ystod y cyfyngiadau gyntaf. A wedi wedyn trio am gystadlaethau celf hefyd, a o'n i'n ffodus iawn drwys i am gystadlaeth celf The Holy Art, sydd wedi cael ei sefydlu yn Llundain, a fe sy'n drydydd yn hwnna, felly oedd hwnna'n brofiad gwych. A na, wedi bod yn ffodus iawn ac yn ddiolchgar iawn am gyfleoedd a phrofiadau yn ystod y flwyddyn. A hefyd, nes ti arddangos yn Theatr Arad Goch yn Aberystwyth, Gaw Thomas. A hefyd, o ti'n un o'r, beth yw un o'r arddangosfa'n MoMA wedyn ni? Artistiaid Ifanc Cymru. So, oedd e'n, dwi'n credu, 10 ar 10 o bobl ifanc o dan 30, a o ti yn un o'r bobl ifanc na, o ti yn un ar 10 ono chi, wedi arddangos yn MoMA. Nes ti beth gweld e? Yn anffodus, na, dwi'n i ddim, ond weles i lluniau, oedd e'n, wel, dwi'n edrych yn wych. So, wedi gwneud rhywbeth rhithiol, rhithwyr o'r arddangosfa yna, dwi'n nhw, ond mae lot o bethau ar wefan amam yn dysym yn y fideos bach a gweithiau celf, a fi'n credu bod hwnna wedi bod yn profiad anhygoel hefyd. Felly, y wob yr den, os da ti rhyw syniadau amdano, beth y gyd ti'n neud ar wobr a ti'n gwybod os ydych chi'n cymeryd peth o'r pethau ni'n ni fel sefydliad yn cynnig i ti? Wel, yn sicr a, wel, allai ddweud diolch yn fawr iawn eto am y cyfle. Mae di, wel, fy helpu'n fawr iawn yn ymwedig taw y drydydd flwyddyn yw e. Mae'n arweiniad da ar gyfer y dyfodol, ond o ran yr wobr ariannol, o'n disgo mewn i'r syniad o falle cyhoeddi llyfr ar fy ngwaith celf. Yn benodol fy ngwaithiau celf a greus i'n ystod y cyfyngiadau, achos o'n i'n creu gweithiau a ni'n gallu dychmygu gweld y gweithiau mewn rhyw fath o lyfr. A o'n meddwl hefyd, jyst deunyddiau hefyd, achos dwi'n defnyddio amrywiaeth o deunyddiau, dwi'n teimlo bydd cael yr arian mewn o fydd mawr i fi fel artist, a hefyd mae'r posibilrwydd o gael arddangosfa unigol yn rhywbeth sy'n, wel, yn brofiad hyfryd i feddwl, oherwydd dwi byth wedi cael arddangosfa unigol o'r blaen, a mae'r syniad o gael arddangosfa yn, wel, yn fy nghyffroen fawr iawn. Gret, oce. Okay. Gret, so mae hwnna i fyd yn mynd i ateb y cwestiwn arall o dyfu, oedd beth nesaf i arddangos gwaith a falle cyhoeddi llyfr, a mae hwnna'n hynod o gyffroes. Fi'n gallu gweld bod rhai pobl gyda ni, oes unrhyw gwestiwn efo bobl sydd gyda ni fan hyn. Felly dim ar Facebook Live, so i'n gwybod fel i fynd i hwnna, achos hwnna'n allo newydd, so fi ddim yn gwybod os oes cwestiwn. Os oes cwestiwn, mae croeso chi ofyn. Na fe, wel, llongyfarchiadau mowr iawn i ti Owain ar ennill rhywbeth arall, yn dyfer rhywbeth arall i'r CV, mae hwnna'n hynod gret. I'r gwylwyr, fe fyddwn ni'n neud cyflwyniad yn Saesneg, so os ych chi'n gweld hwn fel recordiad, mae yna bydd yna recordiad Saesneg ar gael hefyd, a bydd reina i gael ar sianel YouTube y sefydliad celf Joseph Herman. Ond bydd webyn a Saesneg hefyd, os chi'n edrych ar Facebook a diddordeb yna beth ni'n siarad yn bwyty ni'n mynd i wneud Facebook Live a webyn ar nawr am 1 o'r gloch. Felly os nag oes cwestiwn, mae'n gofio checo yn y Q&A nawr. Dwi wedi gyfarwydd â system newydd o weithio, so wedi gwneud Facebook, y webyn a blaen yna. Na ni, gret, oce. Okay. Wel, diolch i chi am wylio, a diolch yn fawr iawn i ti Owain am y sgwrs hynod o ddiddorol yma. A welai di eto nawr am 1 o'r gloch, a diolch yn fawr i chi gwylwyr am ymuno â ni. Diolch yn fawr.